ku ta kua, mi a lubida ku ta e graba. Dios ta prepará personanan speshal pa hiba un mensahe direkto pa e mundu ku ta peresiendo. Mi rumannan, krísis ta biniendo. I hopi be nos akinan na Kòrsou nos ta nos ta sinti nos bon, nos ta sinti nos safe, tur kos ta oke, nada no ta pasando, manera hopi ta bisa nada no ta pasando. Pero kos ta pasando mi rumannan. Ta p'esei Dios ta bisa ta bai bin un hamber i p'esei awor ku nos tin ku alimentá nos mes tur dia ku e palabra di Dios. Nos mester alimentá nos mes, pasobra e hamber ta biniendo. I hopi bia ta bisa bo ku ora ku nan kore buska e palabra, nan no lo hañ'é. Ora nan buska, e ta bisa bo nan debe buska e palabra, versíkulo 12 di Amos 8, e ta bisa, I hende lo kana zeilu bai di un laman pa otro, I for di nort, e ta bisa kinanan, sí, nan lo bai, nan lo bira e kamera, for di nort te pariba nan lo kana bai bin pa buska e palabra di Señor, ma nan lo no hañ'é. Dus eigenlijk awoki ta e ora. No ora mas, awoki ta e ora pa e sirbidónan, e profetanan. Awe e pregunta ta, bo ke ta un sirbidó? Bo ke ta esun ku Dios ta usa pa pa duna alimento a na Dios su pueblo n'e debido tempu? Bo ke ta e fiel esklavo prudente ku ta hiba e alimento pa e mundu n'e debido tempu? I no kualke alimento, sino e bèrdat presente ta loke e mundu mester. Dios e mundu mester komprondé e situashon ku ta den. Dus no ta tempu mas pa nos komo predikadornan bira rònt dje palabra bai bini, pero ta tempu pa nos gara tene n'e palabra di Dios, predik'é manera e ta pará skibí i no kue kosnan brua nan atres meskla kon nan baha e nivel dje mensahe pa komplasé un klase di hende òf p'esei no rabia òf p'esei un kiko. No, ta tempu p'esei Dios ta bisa bo. Ke no ta bay hasi nada, men Dios ta bay hasi algu. En si Dios bisa den Amos 3, 7, Siguramente Señor Dios no ta hasi nada sin ku e revela. Ke men eigele e ta bisando bo den versikulo aki ku Dios ta bay hasi algu. Anto kiko ta Dios, kiko Dios ta bay hasi? Laat mi kue tòg Revelashon kapitulo 1, versikulo 1 te ku 3. Laga nos dal man kue esaki pa nos por komprondé Mas o menos, awe mainta mi no por kibra tur e mensahe, mi no por bai deep, mi no por bai profundo debí ku e e e tempu ta short. Pero wak ta bisa, espera pronto nos lo bai ku mensahenan al dia, nos ta bai koba den e buki di Daniel, koba den e buki di Revelashon, e mensahe di e tres angelnan, kiko kiko ta e krisis, ke ta enserá, nos ta bai koba drenta tur esun, stay tuned. Manda bo mensahe sigur riba Hesus ta stima bo riba Facebook dale bo ta yami pa bo keda al dia wak ta bisa e revelashon di Hesucristo ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto i wak ta sigui bisa El a manda esaki i a komunik'é pa medio di su angel kiko ta un angel un angel den e kaso di revelashon ta representá un mensahero anto ta bisa asina aki. Na su sirbidó Juan. Dus, e mensahero selestial ta manda un mensahe na ken? Su sirbidó Juan. Teniendo na mente Amos 3 shete, e ta bisa bo ku Dios no ta bai hasi nada sin promé revelá su konseho sekreto na su sirbidónan e profeta. Dus akinan Beibel ta bisa den Revelashon 1 versíkulo 1 ku e angel ta manda un mensahe na su sirbidó, den e kaso aki Juan. Dus eigenlijk Juan ta risibí un mensahe speshal pa kompartí ku e mundu ku ta den un krísis. Dus Revelashon, Apokalipsis, kosnan ku a sos, bon ya awor aki den e tempu di Juan, pero pa nos tin kosnan ku ya a sosodé, tin awor aki ta sosodiendo i kosnan ku ta bai sosodé. Revelashon ta pasado. Presente, futuro. Dus kosnan ku ta bai sosodé Dios ta komuniká na su sirbidó Juan. I ora ku e ta komunik'é, lógikamente Juan no ta ten'é pa su mes, pero Juan ta ku e mensahe ku e ta haña, mand'é, komunik'é, ta skibiéle. Awe nos tin'é den buki di Revelashon, p'esei e predikadornan awe mester por prediká eksaktamente e mensahe ku Dios a laga pa nos den e último tempu, sin ku e mensahe bah'é, kambi'é, baha su nivel. pa keda bon ku algun hende. No, mester bisa hende e kosnan manera ta pará skibí, versíkulo dos di di Revelashon unu. E ta bisa, Kende a duna testimonio di e palabra di Dios, e testimonio di Jesucristo, esta tur loke el a mira. Men, loke Juan a mira den vishon ta loke e tin di komuniká. Dus eksaktamente loke el a mira, manera el a mir'é, e tin di komunik'é. Pasobra dikon Amos tres shete ta bisa Dios no ta bai hasi nada sin ku promé revelá su konseho sekreto na su sirbidónan i e profetanan? Juan tabata un profeta, no ta bèrdat? Pero e tabata un sirbidó di Dios tambe. Dus awe, si bo ta konsiderá bo mes sirbidó di Dios òf yu di Dios, bo tin ku tende wak versíkulo tres ta bisa el, Bendishoná ta esnan ku ta lesa i esnan ku ta tende e palabra di e profesia i ku paga atenshon. Mira, awe Diabel ta buska modo di kita nos atenshon. Pero Dios ta bisa nos esun ku paga atenshon. Anto wak e ta bisa bo? Esun ku paga atenshon na e palabranan di e profesia, a i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje, pasobra e tempu ta seka. Dus, awor ku Dios mester hendenan al dia, al tanto, pa paga atenshon. Dikon Dios ta bisa paga atenshon? Pasobra e tempu ta serka. Mi kerido famia, awe mi no por bai diep diep den dje, pero djis un spièrtamentu pa bo por komprondé ke tempu ta riba nos. Tur e kosnan, mi ta mustra bo un video den chikitu pa bo por komprondé awe mi hinta The di current kiko nos situation ta in papiando. Venezuela is about as Dus bad as it akinan gets nos for a tin country that a is not at un un war. pais, mi El ke Niño mendi, and climate change have bisiña, brought no severe leu drought, fe nos. and years of Nos ta corrupt para and na kosta i incompetent nos ta leadership mira have su ruined serunan, the ta bèrdat? economy. But too Nos ta complex mira e serunan combination di that has this Venezuela tropical i nation nos of ta 30 mira million kiko ta people sosodiendo reeling. The na e drought pais means water aki, is only kiko ta arriving in the capital, pasando na Caracas, once a week, Venezuela. and when it does come, it's Esei ta brown and lokual makes ku nos tin ku people wak sick. awe. With no Nos hopi rain, bes a the bisa water ya ta level is critically Venezuela, low at the ta Yuri kiko, pero awe hydroelectric Dios ta dam mustra that nos normally ègt provides about eksaktamente 60% of ki the ta nation's power pasando demand. aki But without nan. enough water to run it at Dus full wak e, capacity, the government is aki shutting nan na off Venezuela bo electricity ta for mira hours every day. ku e This energy hendenan aki no crisis, ta coupled pasando un with an ratu economy fásil. in shambles, Nan no inflation is tin about awa, mira aki. 700%, that's E the ta bisa highest bo, rate in the world. wak, enan e All no this is kobra due kasi to the poor nada. decision making of an Anto kinan extremist bo ta mira, government mi that's rumannan, been led kon by Hugo e Chavez and his krísis ta successor, kanando. Nicolas Maduro. P'esei, wak e, wak They've e. been gradually killing Wak e business kon bo with ta a tsunami mira of tur regulations, price esakinan. controls, and government Dus takeovers, hendenan no which si has mira laatste eliminated en the nan a private muri pasobra production nan of a many hui, goods and services. ah, So nan a people have hui pa pa bags e full of cash opreshon and ayanan, nan nothing no to por buy. kome na drechi, Grocery store salaris shelves ta are bou, bare, and hunger kuminda, is bo ta spreading mira e rapidly. supermerkado, wak e The muchanan su most tragic kara, part of e this story muchanan tin is that hamber, Venezuela is sitting on the e world's hendenan a largest riska reserves nan of black bida, gold. subi So bira with un all that boto i oil, it finalmente should be e on the mayoria ta opposite muri. end of the Dus spectrum. esaki ta It e should be crisis, one of mi the rumannan. healthier economies in the Esaki ta world. lokual ku ta pasando den nos paisnan i e ta bay yega. I ora e yega, Bijbel sa den versíkulo unu, kapítulo un versíkulo tres, Bendishoná bo anke ku bo muri. Bijbel bisa bo, Bendishoná ta esnan ku lesa i tende e palabranan di e profesia, i paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje, pasobra e tempu ta serka. Mi kerido famia, Meneer bo mes ta mira loke Barry ta and led pasando two failed coup na attempts before Venezuela becoming president. y hopi After cosnan. Mi himself rumannan, no ta surviving an facil, no ta early coup facil, no ta attempt, facil. Chavez Y Dios a landa nos atencion den e ultimo dianan aki pa para ketu. P'esey awe Dios di e no ta permiti nada sosode sin prome revel'e. P'esey e canal Ainda Tin Speransa TV Den kombinashon nos ta bay traha ku Solushon TV tambe pa trese e mensahenan al dia aki. P'esei mi ta bisa bo subscribí na mi kanal. Hesus ta stima bo riba Facebook, Ainda Tin Speransa, riba YouTube ta pone konan mas resien. Mi tin e kanal mas bieu tambe E Bèrdat tambe bo por haña. Bo ta buska e Boy Steven, Bo ta haña tambe hopi di e videonan Ainda Tin Speransa di esunnan mas resien, kaminda bo ta haña profesianan, hopi kosnan ku nos a trese. Pero p'esei mi ke invitá bo pa bo por join nos riba e kanal, subskribí pa bo haña e konan i stay tuned pa pronto e Solushon TV den kombinashon ku Ainda Tin Speransa TV nos ta traha huntu pa asina por hiba e mensahe pa e pueblo. Di mes boso koperashon, tur lokual ku boso por yuda kuné semper ta bon bini, pero e e lokual ku nos ke mas ta boso atenshon, manera Beibel ta bisa den e palabranan di e profesia. Eigenlijk esei ta e kos di mas importante. Oven esei ta e kos mas ku nos tin mester ta e atenshon di e pueblo. Bo mira des kosnan kruel ta pasando, konan Control the kruel, konan legislature kruel. in a landslide, Mi kerido but he famia, packed the ègt, courts with ègt mi ke judges bisa who so bo, far have defeated lawmakers' efforts to nos, remove him nos e from tempu ta office. seka. Maduro's Mi por bisa masha kon mas, pero nos sa ku e tempu ta seka si. P'esei, stay tuned. Mi ke lag'é te akinan. Bless. Bo sa, bo sirbidó Steven. Jammer ku nos por bai den tur kos awe pasobra mi tin ku sali, pero nos stay, nos stay i nos ta sigui bendishoná boso ku e último mensahe, bèrdat presente. P'esei nos tambe nos mester otro predikadornan tambe ku ke join henter e e moveshon aki pa nan tambe por presentá e bèrdat presente. Mi no ke niun hende ku ta bin trese kosnan Lali lali, kosnan fuera di, no, e bèrdat presente, e koke, e, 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 komo nos bisa, manera Beibel ta present'é, e kominda na su, e alimento na su debido tempu. Anto ta e bèrdat presente nos mester prediká e mensahe di tres sano, Revelashon 14, un te ku tres, Apokalipsis 12, Revelashon 17, Revelashon 18, nos tin ku prediká, mustra e mundu e konai. Daniel kapítulo 12, nos tin ku bai de konai. Revelashon kapítulo 13, kiko den marka dje bestia, ken lo risibié, ken lo skapa, i tur eseinan ta lokual ku nos lo bai presentá, mi kerido famia. Ku Dios benshoná bo. Stay tuned, Steven Babosan, nos ta on.